What's the next song? The one about me. Oh yeah. I like this one. What? Like Jimmy said. Don't always seem to go that you don't know what you've got till it's gone. Get acid, you can get it anywhere.
selgitamist nõudis, sest kui on kord, siis olgu kord jutt sinna maale.
esimene kord see poisiga tal olla. Ja ise väga lootsin ma, et nõnda see võiks olla. Kuid helle kõrvas osistas, siis minule see hella. Novelle Eesti meistrivõistluste lainesõidu autasustamisega. Et kõigil on käed väsinud, plaksutame enne ära. Täna on sponsorid. Novelle, Akardi, Posters, Rami Rein. Kus on Novelle? Oli veel keegi meil. Surfaus. Ja Arbo kohe. Täna me Paapu, kelle telekast pilti vaatame. Täna me pilti. Et oli mõnus sõita. Kolmas koht. Erno Kaasik. Ui! Sa oled mul teine! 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 Teise koha väga pingelises võitluses, mitme kähmi tagajärjel, saavutas Penny! Sa oled mul teine! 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 Ja kolmanda koha omakorda väga pingelises. Erno saavutas kolmanda, ta siis kumpi jõudada. Ja esimese koha saavutas Toni. Sa oled mul teine! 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 Mul oli veel üks vahekord, mis viis mind linnast välja, kus kohe tekkis olukord ja natuke sain nalja. Ei küsind madalt midagi, ta ise oli aldis ja ümber ringi kedagi ei olnud hiljem tuldi. Kuid siiski kuulsin sedagi, sest me ju väga